talaga yung boy. Tumigil ka na, di mo pansin na pansin si tita mo. Tita mo yung tay. Ako pala dapat yung pagpasensya. Pinapaka mo na bago pa sabihin. Tumigil na, Ding. Snake. Huwag yan, Reda. Snake. Gusto ko pa isa, classmate. Dali lang. Papanalunin ko lang to. That's not blue. That's not blue. Thank you, classmate. That's not blue. Thank you, Go. classmate. Meron ba dyan blue? Classmate, pagka magulo, classmate, sasampalin kita, classmate. Ayoko na snake. Tumigil ka kasi, para hindi kita sampalin, classmate. Gusto ko yan. Iyak ka na naman. Pag my time. Hindi titanding. Gusto ko yan. Sampal-sampal din pag my time. Snake. Ano po? Snake. Ano? Wala tayo na snake. Kolon-kolon. Ano color po? Kolol-kolol? Mamaya, after na ito, classmate. Tapos na to. Okay na snake. Sala tayo diya. Kolol-kolol? Kolol-kolol daw eh. Wait lang. Snake. Oo. Bakit nasis ako? Ha? Na snake.